Rimeikapta khamataiya paobing. India ngaleili sorkarna khami chuimeikap kachi Civilian Award, Padma Award mi 119li mihaira. 45 Chingai PCC wui member sākasā 18li aya BJP Manipur Pradesh President Adhikarimayum Sharda Devi na felicitate sāmida welcome sākhuihaira. Manipur Assembly wui BJP MLA 12wui disqualification maramli Election Commission na theikakhui mikahai chiwui tuitak katā Manipur sorkarna mangasonmipaimara da Supreme Court na hānghaira. Leikhyang thor, The Tangkhul Express News, Okchorphi A Chahongna pāmidalei, aja pao Meisaina nganāngarumsa. India ngaleili sorkarna khami chuimeikap kachi Civilian Award, Padma Award mi 119li mihaira. Padma Award hi category kathum, Padma Vibhushan, Padma Bhushan kala Padma Shri da luiram ngateiteidawui mili khamina. Manipur wui boxing khangareova Mary Kom li Padma Vibhushan mihaira kala India shanao football team wui captain sākasāva kanchuithei khangareova Oinam Pempem Devi, Guru Reuben Mashangva eina Manipuri artist Radhe Devi athumna Padma Shri samphanghaira. Ajakum Padma Vibhushan shini, Padma Bhushan 10 kala Padma Shri 102 da khamina. Chiwui ngachaili shanao 29, mawon sākahai 16 kala transgender akha da zanga. Badminton khangareova PV Sindhu eina shanaowui hockey team captain Rani Rampal, laa kasā Adnan Sami, Bollywood actress Kangana Ranaut, film kasema Karan Johar, classical laa kasā Pandit Channulal Mishra, kala journalist Lalbiakthanga Pachuau athumna Padma Shri samkaphangli zanga. COVID-19 mimaowui vang eina ajakum Padma Award samkaphangbingwui vang ranyei masāpaithu kala ajakumwuila ngasonrāhai kasāna. 45 Chingai PCC wui member sākasā 18li aya BJP Manipur Pradesh President Adhikarimayum Sharda Devi na felicitate sāmida welcome sākhuihaira. 45 Chingai PCC wui Congress leader kathāna sākasābing, former INC candidate, chief agent kala deputy chief agent BJP li vāzangda athumbingli aya BJP state party office li felicitate sāhaira. Felicitate kasā rani chili Manipur Pradesh BJP Vice President and Ukhrul District in charge Chidananda Singh, BJP State Treasurer Om Prakash, BJP Ukhrul District General Secretary Chona Keishing, BJP Chingai Mandal President Bijoy Shatsang, kala BJP Chingai Mandal General Secretary NG Ngashanngam athumla vāzanga. Ithumna phaningungpai kaja September P kachāngli 45 Chingai PCC wui President Israel Zimik zangda Executive Member 18 Congress Party chiholaga BJP intending candidate Ningam Chamroili katom khavai vākahaina jiya. Ajawui member hithāda rākazang hina party ngarungmei ngasakda 45 Chingai ST AC li BJP na yuiki kajiwui shongfa semkhuira kaji shitsanga da Ningam Chamroina phongshoka. Manipur Assembly wui BJP MLA 12wui disqualification maramli Election Commission na theikakhui mikahai chiwui tuitak katā Manipur sorkarna mangasonmipaimara da Supreme Court na hānghaira. Justices L Nageswara Rao, BR Gavai kala BV Nagarathna athum kazang bench china Manipur Governor na maram chiwui tuitak arui eina tangda matarang kaji theikhuida kahāngna. Maram chi Congress MLA DD Thaisi na thākasang written petition li ngahānkā khami kasāna. Awui petition china kapova MLA 12 chili disqualify sāhaolu kaja athum chi Parliamentary Secretary otpamla sāsāya da hānga. Kala maram hi Governor na atam mangasonluila yangsangmida tuitak tāmi khavai kapona. Christmas season li naoshinaowui ngareo nganao khavai naomei mayorpaimara da Tangkhul Mayar Ngala Longna tāhaira. Kala Christmas season li leisāda khalei khipānakha advantage khuilaga otman henkāda mayorpaimara kajila TMNL na yaruili chitheimida lei. Chieina ngasoda, yarui zatkhavai shongfa masāphinmilu, la shongfa khorei tharda haimilu kajila TMNL na poda lei. Number makazang gari kathao kala kakhi ari arai shichinlaga gari kathao masāpailākmara da TMNL na tāhaira. Civil Services Exam wui vang coaching thākhami Chief Minister's Civil Services Scholarship Scheme wui class aya haophokmihaira. Kala state li class 9 eina atungbingwui class la hapta akhawui alungli haophok haora. Face to face coaching chi State Academy of Training, Takyelpat, Imphal West li rungkhamina. Scheme hina civil service ningkasangbingli scholarship mida katamnao 150li khalem eina coaching miki kajina. Kala katamnao 300li coaching aman kathum ngatateida suitāmilaga tamngasakki kajina. Scheme hi eina tamkhavaiwui vang achā kachāng exam la sākahaina. Scheme chi Manipur sorkarna ALS group li ngashikda ngarānkhamina. Class 9 eina atungbingwui class haophok haora kajila coaching haokaphok rāni chili CM na kahāngna. Offline class khuingasakphok haira kaji chi COVID-19 SOP ngākazakzakta sāki kajina da hānga. State wui Olympian 19li khayākashi azak sāda athumwui murti semlaga haiki kaji Olympian Park chila masāngla tharkat kahaora da CM na rāni chili hānga. Olympian Park chi Sangaithelli semda khaleina, kala chili Olympian bing chiwui murti eina ngasoda Olympic ring phangā chila kasemna. Short break wui thili nganāngarumluishitsa. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hair dressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leidalei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. Rākhara Assembly election wui vang, Delhi li Manipur Congress kathānabing party interim president Sonia Gandhi li khararchan kasā haira. All India Congress Committee, AICC, Manipur in-charge Bhakta Charan Das, senior observer Jairam Ramesh kala Congress party leader kateila zangda Sonia Gandhi li kasamkaphangna. Former Chief Minister Okram Ibobi Singh eina Kaikhungam Kangmei anila kazip chili zanga. Kazip chili Manipur political angaret kala rākhara election wui vang khangasan sāya da Bhakta Charan Das na hānga. Regional Institute of Medical Science li Vigilance Awareness Week aya mayon haira. RIMS wui Director Professor A Santa Singh na thānda, Institute chiwui ot kasānaobing saikorana Integrity Pledge khuingarok haira jiya. Ngalei hiwui reikasang shongfa shatkham khami chi, corruption hina khamataiya ngasāya da, khokkha sāda corruption otsak ngasāmkasak khavai sāphalungra kaji hi ranyei chili hāngsanga. Ranyei chili RIMS wui Medical Superintendent, College wui Dean, Principal bing, akhavābing kala faculty bing vāzanga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1861 kashung haira jiya. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 13 leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. India ngaleili sorkarna khami chuimeikap kaji Civilian Award, Padma Award mi 119li mihaira. 45 Chingai PCC wui member sākasā 18li aya BJP Manipur Pradesh President Adhikarimayum Sharda Devi na felicitate sāmida welcome sākhuihaira. Manipur Assembly wui BJP MLA 12wui disqualification maramli Election Commission na theikakhui mikahai chiwui tuitak katā Manipur sorkarna mangasonmipaimara da Supreme Court na hānghaira. Shirat khami chānpao samangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.